jum lai sha nmai ga lai hka tai nga i, n-gup hpe e, shinglet hpe e, hkang na matu, anhte kaji kawa ni ga malai hku na tsun lai wa lam ni hpe e, mu lu ai re. Shawng ningnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai law, Karai mungga hta rau sha n-gun jawm la lu na matu, Chyum laika hpe hti na re. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaji 10. Dai rai nna, asak hkrung ai tsaw ra nga ai hte, nhtoi kaja mu mayu ai wa kadai mung, shi a shinglet hpe n hkru ai kaw na, shi a nten hkalem ga kaw na jahka la u ga. Ndai mungga hta e lakap nna, shinglet hpe hkang nga ga, ngu ai mungga hta e anhte rau sha n-gun jawm la ga law. Chyum laika hta anhte shinglet hpe hkang na matu tsun da ai lam ni law law nga ai re. Dai hta, dai ni gaw anhte kasa Petru a shagun dat ai laika, hkawhkam Dawi a laika, hkawhkam Dawi a shakawn kungdawn, sorry, ya, dai wa chyi mi, asak na pa ya. Chyum laika hta shinglet hpe hkang na lam law law tsun da ai hta, kasa Petru a shagun dat ai lam hta, laika hta kasa Petru tsun da lam, shakawn kungdawn laika hta hkawhkam Dawi tsun da lam ni hte, kasa Yaku tsun da ai, ndai shinglet hpe hkang ra ai, ndai lam ni hta mahta na anhte n-gun jawm la na matu hkyen lajang da hku re. Kamsham ai ni a asak hkrung lam hta shinglet hkang na lam gaw grai ahkyak ai lam re ngu hpe e, ndai gaw e mu lu ai re. Dai majaw, ndai lam hpe kasa Petru i tsun ai gaw, shi gaw shinglet hpe hkang na matu ndai lam hpe tsun ai shaloi, gara hpe wa mahta ai i nga jang, htaw, shakawn kungdawn laika gaw, shakawn kungdawn laika daw kaba 34 hta hkawhkam Dawi tsun tawn da ai ga hpe shi bai mahta na, ndai hpung masha ni hpe shagun dat ai, i Petru a shagun laika 1 daw kaba 3 kaji 10 hta shinglet hpe hkang na matu n-gun jaw da lam re ngu hpe e anhte mu lu ai re. Dai majaw, Petru a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji, daw kaba, dai majaw, Petru a shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 10 hte, shakawn kungdawn laika daw kaba 34 kaji 12, 13, ndai kaw tsun da lam ni mahkra gaw maren sha re ngu hpe e mu lu ai. Ndai shakawn kungdawn laika daw kaba 34 hpe anhte yu dat ai shaloi, hkawhkam Dawi gaw i Abimelek a shawng kaw na shaden kau hkrum ai shaloi, ka tawn da ai shakawn kungdawn laika re ngu hpe e anhte mu lu ai. Abimelek ngu ai gaw kadai hpe tsun a ta ngu shaloi gaw, Hpilisti hkawhkam ni yawng hpe hkawhkam tai sai ni hpe Abimelek i, Madu e, ngu na shanhte shaga ai lachyum re ngu hpe e chye lu ai. Dai majaw, ndai shakawn kungdawn 34 ga baw gaw i, Abimelek a lata kaw na shaden kau hkrum ai ten hta Dawi a shakawn kungdawn ga re nga na tsun tawn da. Ndai Abimelek hte e Dawi a mabyin hpe anhte gara shara kaw mu lu ai i ngu shaloi gaw, 1 Samuela daw kaba 21 kaji 10 hte daw kaba 22 kaji 1 ndai lapran kaw e anhte ndai mabyin hpe e mu lu ai re. Hkawhkam Dawi gaw i Shawlu a lata kaw na shi hkrit nna hprawng yen makoi ai ten hta e, Hpilisti masha ni nga ai Gat mare i de shi hprawng sa na Gat gaw hkawhkam Akisha ngu ai wa kaw e shi hprawng sa makoi yen ai lam hpe e anhte chye lu ai. Shaloi e ndai Abimelek hkawhkam Akisha a shangun ma ni gaw Dawi hpe mu dat ai shaloi, chye yu kau ai i. Shanhte dai re ai majaw gaw, hpa baw tsun a ta nga shaloi, ndai Dawi she Israela masha ni a hkawhkam n rai ni? I. Galoi na mabyin hpe tsun a ta, htaw Goliat hpe e Dawi sat kau ai aten hta e i, dai gaw e, mung masha ni marawn ai i, Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging nga nna nga i, ka let shanhte shakawn kungdawn ai n re ni nga na hkawhkam wa hpe shanhte gaw shi shawk ai, tsun dan ai. Dai ga hpe Dawi na dat ai shaloi, Dawi gaw grai hkrit mat ai i. Dai majaw gaw, shi gaw i ndai Hpilisti hpyen bu Goliat hpe mung shi sat kau ga sai re majaw, ya shi hpe rim la na sat kau na hpe shi grai hkrit ai majaw, kalang lata i Dawi gaw ndai gaw e mana masu su ai da i. Dai majaw shi gaw htaw shakum de shi ta ni hpe mahkret nna, shi a n-gup mun kaw i hkumpai ni kapya da rai na, mana langai zawn rai na, ndai Abimelek a shawng kaw e shi nga ai. Dai shaloi Abimelek gaw i ndai Dawi hpe mu dat ai. I, ndai Dawi gaw masha kaja n re, n gring nga ai hku na shi shadu kau ai i. Dai majaw gaw i ndai Hpilisti ni a htung tara hta gaw mana hpe tara n mai jeyang ai, n mai sat ai tara shanhte kaw nga. Dai majaw ndai Abimelek gaw shi shangun ma ni hpe pawt ai i, ndai wa gaw i, mana n re ni? I, dai hku na shi hpe tsun ai i, ndai wa gaw mana n re ni? Mana she rai nga, ni a man kaw mana shachyoi na matu hpa majaw, ni a man de shi hpe shawn myit ta? Ngai mana n mu ga re ni? Nga na i, kalang lata ndai Abimelek i, ndai Agat hkawhkam wa gaw i, Dawi hpe e shaden kau ai i, shapraw kau dat ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw hkawhkam Dawi gaw i, si ari hkrum na zawn re mabyin kata kaw nna i, kalang lata shi gaw i, Karai Kasang shalawt la ai chyeju hpe shi dum ai. Dai majaw shi dai kaw na hprawng wa na htaw Adulam ginlawng hku kaw e shi rawng nga ten hta ndai Shakawn Kungdawn 34 hpe e shi gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let shi ka ai Shakawn Kungdawn ga re ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw ndai Shakawn Kungdawn 34 hpe anhte hti ai shaloi i, daw kaba 34 kaji 12 hte 13 hta i, mayat Petru a shagun dat ai laika gaw ka da hte maren sha re i, aprat galu na ra nga nna, kaja ai hkrum u ga, nhtoi law law tsaw ai wa kadai mung, na a shinglet hpe n hkru ai kaw na jahka la u, na a n-gup hte hkalem ai ga hkum tsun et, nga na i, kaning re n hkru n kaja ai masha ni hte hkrum katup ai aten hta rai timung, tinang gaw Karai Kasang a kasha re ai hpe shi dum nna, shi shinglet hpe shi atsawm sha hkang nna, i shi gaw kaja ai ga hpe sha, i shi tsun let, n hkru n kaja ga shi a n-gup kaw na galoi mung n pru na matu, ndai kaw e shi n-gun jaw tawn da ai, shakawn kungdawn da ai, shakawn kungdawn ga re ngu hpe e mu lu ai re. Dai re majaw dai ni i, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung lam hta i, anhte kaja ai masha ni hte hkrum ai mi rai tim, n kaja ai masha ni hte anhte hkrum shaga ai aten hta rai timung, anhte a n-gup kaw nna i, n hkru n kaja ga galoi mung n pru ai sha, mai kaja ai ga hpe sha pru na matu, ndai kaw e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai re. Dai re majaw, n hkru ai ga, matsa mawa ai ga, shatan n hkan ai ga i, ni gaw i, masha myit hpe e ningma byin shangun ai lam ni re i. Dai majaw dai ni anhte kalang lang i, kaja ni hpe anhte kaja ai ga lu tsun rai tim, anhte hpe kachyi mi n kaja hku na tsun ai i, galaw ai zawn rai jang, anhte n-gup kaw na n kaja ai ga ni gaw i, jak sanat gap ai zawn zawn rai na, anhte kalang lang pru wa chye ai, shaga kau chye ai re. Rai timung, kasa Petru hte ndai hkawhkam Dawi gaw i, kaning re masha ni hte anhte mungkan ga ntsa hkrum katup ai rai timung, anhte gaw i, Karai Kasang a kasha ni re ngu hpe galoi mung dum nna, i, Karai Kasang a ninghtoi hkum ni tai let, n hkru n kaja ai ga galoi mung anhte a n-gup kaw na n pru na matu, ndai kaw e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai re i. Dai re majaw, Hkristan asak hkrung lam hta shinglet hkang ai lam gaw grai ahkyak ai i. Anhte arai lama ma hpe tat jahkrat kau ai shaloi, jahkaw kau ai shaloi, anhte bai mai hta la i, bai mai kahkyin la. Rai timung, anhte aga hpe tsun ngut kau sai nga jang, n mai hta la. Dai majaw, anhte Jinghpaw ga malai hta i, jum lai sha n mai, ga lai hka tai nga i, n-gup hpe e, shinglet hpe e, hkang na matu, anhte kaji kawa ni ga malai hku na tsun lai wa lam ni hpe e mu lu ai re. Dai majaw, kasa Yaku gaw i, anhte a shinglet gaw kaji sha re re, rai timung, wan hte bung ai lam hpe e shi tsun ai i, ndai kaji sha re shinglet hpe e anhte hkang na lam i, shinglet hpe anhte n hkang jang i, ndai gaw kachyi sha rai timung, wan zawn rai na ngarai mung hpe pyi shachyi lu ai. Anhte a i hkum ting hpe awu asin byin kau shangun lu ai, ngu ai lam hpe e, kasa Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 6 hta tsun tawn da re. Dai majaw, dai ni anhte a shinglet hpe i anhte n hkang ai lam gaw i, anhte ndai, anhte a hkumhkrang hpe i n hkru n kaja maga de du kau dat shangun ai hte e maren sha re nga na n-gun jaw tawn da ai. Dai hta n-ga i anhte kamsham ai kashu kasha ni i anhte a n-gup shinglet hpe anhte n hkang ai shaloi gaw, anhte Karai Kasang a mungdan lam hta i nawku daw jau lam hta gade shakut shaja shang lawm ai rai timung, anhte a nawku ai lam i, anhte a shang lawm ai lam mahkra gaw kaman sha re ngu hpe kasa Yaku gaw i, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 26 hta, ngai gaw nawku htung shadik ai wa rai nga nngai, nga nna marai langai ngai myit nawn dam timung, tinang a shinglet hpe n chye hkang ai hte, tinang a myit hpe hkalem kau yang, dai wa a nawku htung kaman lila sha rai nga lu ai, nga na ndai gaw e tsun da re. Nawku htung hpe gade ram shadik chye ai wa rai timung, n-gup shinglet hpe anhte n hkang ai i. Nawku jawng sa jang Karai Kasang hpe shakawn da ai, bai wa jang, nawku jawng kaw na pru jang, anhte a n-gup shinglet hpe anhte n hkru n kaja hku na tsun shaga ai nga jang, anhte a asak hkrung lam gaw Karai Kasang a man hta kaman sha re ngu hpe kasa Yaku gaw ndai kaw shadum da re. Dai majaw, kasa Petru, kasa Yaku, hkawhkam Dawi ni hku na i, dai ni anhte a n-gup shinglet gaw i, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai shinglet rai nna, anhte asak hkrung lam hta i, Karai Kasang kaw na asak galu ai, mai kaja ai chyeju ni hpe galoi mung hkam la lu nga hkra, asak hkrung lam hpe anhte gaw gap lu na matu gaw, anhte a shinglet n-gup kaw na n hkru ai ga hpe n pru na matu, anhte hpe e shadum n-gun jaw tawn da re. Dai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap lu ai ni tai hkra, tsun shaga ai ga hkaw shagu hta anhte sadi sahka let e shinglet hpe hkang nga ga law, ngu na Karai Wa a mungga hte tsun n-gun jaw dat ai law, grai chyeju kaba sai.